Bueno. ¿Cuál es la programación? Achinak chirix botek saliromink tcuanca. Elecciones Generales 2019. Parque naqtesikman qiru laq q'enkunsi li Popol Cup jo'kan naq ke'ran sa' li Congreso maraj sa' li Casa Presidencial nachamare. Jo'kan naq q'elaat xwakliq chiru li kutan romingo wa sa' xk'ab'a' naq waqib'or li re li q'elaat chiklaaq li b'otek tarab'e. Tetere le qana'chin naq teroksi raj ewaaq q'eesin li kutan q'ewu sábado. Mare texchii raj junqaq 7 kamis, mare wan kixep, mare wan kixut. Tere naq tetexcheqwaq chikiru naq saqewq sa' li kutan romingo. Ut jun li naq teek'am ta'xkun eewaawa' teek'am xkun eeruk'a'. B'an naq numtajanaqaq li li tzol tawab'e. Mak numekaq taakere naq tuxe'xqilib' ere sa' tzol jun wa'leb'aq wamek'a tatextz'okaaq. Maak'aq re li waran taawab'e. Moko saata chixk'eoq took'eoq wa chanke laj partido político. B'an naq numtajanaqaqeb' laj k'aak'alenel ta. Sort qajub'er junqaq isyan chi sa' sa' qach'ool chankeb'. Ab'ana maamin taachitoruq mare utoruq rik'in li pan francés ta. Qak'e junqaq 25 centavos sa' ta. Jo'kan como naq chiru li kutan romingo wa tento naq tooxix xk'eeb'al li qajuch'. Ah, jun chi esilal nawaj xyeeb'alera naq teek'am lapicera wa. Xb'aan naq li li te'juch'uq li komon cha crayon cha lápiz ruuq taab'or chi borrador chankeb'. Jo'kan naq kid'at li komon tachi chi b'otik. Taak'am xkujunaq lapicera wa ma'chal k'iru color ma kaq ma moray ma azul ma q'eq xcolor. Lo important naq lapicera ut ink'a' truuq xb'orb'al chi borrador. Han kale esil naq chake le estar atol xuko re malsen. B'an naq chol b'e taqajunel sa' li kutan romingo tixik chi b'otik achal li b'ar tana. Achal ta li k'aru k'aleb'aalil k'ali tenamitil k'aru chi meexil textz'aje'qchi'. Ux texcheche junqaq esien chak'ulaq. Ma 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 k'atb'it cha ma ma maradit k'at texk'a junaq insien junaq in'ob'en chak'ulaq. Apatenaw naq taqanaq qasech'ool wanq k'aru li partido político te'juch' komon. Jo'kan naq kilex qana'chin ma masek'ameb' ekok'al chichi mas tzolb'aqe' chirix chichi numtajanaq xlaatz'ej. Ajunes kutachi ranrot qaawa'. Jo'kan naq kilex ch'ajon li ink'amajin k'axb'otik b'ak'aj etexik tjub'naq aran. Ya ilok nikaxi chapjayok nikaxi isinbi foot nikaxi maak'aj a'an. B'otik twanqaran moko moko nink'ayekta moko maremta moko pjayokta. Jo'kan komon wanq seech'ool naq chiru li kutan romingo qak'itzib' qawma'xaqab' junaq li qaalkaat tz'aqal li chaab'il winq. Ux tapejlaq sirich pero la cosa naq wanq xna'leb' wa. Wanq seech'ool xk'amb'al el sib' chiru li kutan romingo te'yulb'e tz'aqal chi sib' xfekeme' laj partido político sa' li joob' chi hu te'xk'eere. Chirix antes numeq xk'eeb'al firmar li acta. Teek'am le DPE rut el parlamento. Mancho xere como naq xinerab'e qilqib' sa' li centro de votación sa' li kutan romingo. Esther atol xuk naq raq li xk'anjel toj sa' junaq chi li kutan como xerelaq le xank'ay. Wilajtik.